Ulan bu herif gitmedi mi hala ya? Niye arayıp duruyor? Parasını da verdik. Cevap vermeyin namussuz. Ne yapıyoruz abi? Beni bilen bilir. Ben o avukattan paranın kuruşu kuruşuna faizini alacağım. Benim paranın faizini bıraktığım nerede görülmüş la? Meslekten mi edecek beni? O kil kuyruk nereye dur şimdi? Malum kızın peşinde dolanıyor abi. Yarın süre dolay. Süre dolar dolmaz tenha bir yerde denk getirin. Dersini verelim Arda kardeşe. Tamam abi.